Naballigi ti 60th Gotad Ad Ifugao 2026 ang nakaitampukan dagiti na isigudan ngay ayam kan cultural presentation. Nabigbig matanti napili kas overall champion. Daytoy ti detalye. Agpapada na saya at agpapada nga kakapintas. Dayta tiladawan dagiti tampok nga aktibidad iti panagrambak iti 60th Gotad Ad Ifugao 2026. Agaw imatang ti presentasyon ti tunggal ili iti cultural parade and cultural showdown. Napaamangamot dagiti hurado iti presentasyon ditoy ti Munisipalidad ti Aguinaldo ang napili kas kampyon. Nagragsakmot dagiti nagbuya kadagiti makatengel anges nga ethnic games. Kas iti bultong at ti kampyonato ket inyawit ti Munisipalidad ti Asipulo. Ken hinukting at ti kampyonato ket inyawit ti Munisipalidad ti Kiangan. Inyawid mo ti Munisipalidad ti Lagawi ti kampyonato iti Creative Ethnic Ensemble Competition. Saan mo't ang nagpaudi ti Munisipalidad ti Banawe ang nagkampyon iti Agritourism and Industrial Trade Fair. Iti pakabuklan, ti Aguinaldo ti nagraira kas Grand Champion iti 60th Gotad Ad Ifugao 2026. Kaunaan daytoy para iti ili. Watching Gotad Ad Ifugao 2026 was an amazing experience, and I was very impressed po by the creativity, talent, and cultural pride displayed by the different municipalities of Ifugao. Events like this help preserve our traditions while sharing them with the younger generation and visitors. And I am very grateful to have witnessed such a vibrant celebration of our heritage. Kampiyon mo ti four main band iti Battle of the Local Bands Original Ifugao Song Competition. Tampok pa iti presentasyon dagiti agkakapintas a hand woven ken stunning business casual collection dagiti nalatak ken may pampanakal a fashion designers iti Ifugao anay parang iti runway. Ken ti partisipasyon ti Gotad Ad Ifugao 2026 hangs iti parada.